ตัวอย่างข้อนี้เนี่ยเราต้องหา power we have to find the power of this circuit ของ source line กับ load เรามี3ที่ที่ต้องหาเรามีตรง source line กับ load เดี๋ยวเราค่อยดูทีละอันด้วยกันแล้วกันเนาะว่าจะหายังไงก่อนอื่นเลยเนี่ย first things first จำได้เนาะว่าเราเรียนเรื่อง capacitance กับ inductor เนาะคงอย่างนี้แล้ว2ตัวนี้เนี่ยเราแปลงมันให้กลายเป็นหาเป็น impedance เนาะเราจะให้มันเป็น unit ของ imaginary ซึ่งเขาก็ให้มาครับดังนั้นก็แต่ถ้าโจทย์ให้มาเป็นเลขที่ไม่ใช่เป็นถ้าให้เป็นมาเป็น Henry หรือว่าให้มาเป็น Farad เราก็จงให้เปลี่ยนมันให้กลายเป็น imaginary เนาะใช้สูตรตามนี้สูตรคือตัววินครับผถาม มหลังจากนี้จะส่งสไลด์ที่ทำให้ปะหรือว่าครับผมครับเดี๋ยวส่งทั้งหมดที่ให้หมดเลย หมดเลยใช่ไหมโอเค yes sure thing บเพราะว่าบางข้อผมก็ไม่แน่ใจว่าผมทำถูกหรือเปล่านั่งโอเคทำเช้าบางข้อเราก็ไม่รู้ว่าถูกเหมือนกันหรือเปล่าแต่ก็ไม่คืออาจารย์แบบทิ้งคำตอบไว้ให้อ๋อทิ้งแค่คำตอบแต่นั่นแหละ โอเค so เราจะถ้าเราต้องจำเป็นต้อง convert พวกนี้ก็จง convert ซะ but now เราดูข้อ A ก่อนข้อ A เนี่ยเราให้ทำอะไรข้อ A เราต้องการหา source คือตัวนี้ source ก็คือ powers of source เนาะ we're trying to find power here power เนี่ย is P equals IV เนาะ VI right but we're trying to find real and reactive so right now we're trying to find the complex power complex จะเป็นตัว S แทนแล้วเราต้องหาด้วย V คูณด้วย I ดอกจันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ว่ามันคืออะไรอีกสักครู่นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องหา the I มาก่อนเรามี V ของระบบนี้อยู่แล้ว to find power เนาะ we need V and I we have V we don't have I V is 220 with 0 องศาแล้ว I เนี่ยเราไม่รู้เราต้องหาวิธีหา I เนี่ยคือเราใช้สูตร V equals IR เนาะแต่ว่าในที่นี้เราเป็น impedance เนาะดังนั้นจะเป็น Z so ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างแตกต่างนิดเดียวแค่ the symbol change เฉยๆ so we solve for I we get I sorry get I equals V หารด้วย Z ซึ่ง V เนี่ย V คืออะไรเรามี V อยู่แล้วแต่ Z เรามีไหมเราไม่มีเราทำก่อนดีกว่า Z คือ what is Z Z ก็คือพวกนี้บวกกันหมด all of these add up so we just add 4 บวกขออนุญาตเขียนเป็น 2i นะเพราะว่ามันจะได้เห็นในเครื่องคิดเลขได้สะดวกกว่าบวกด้วย15บวกด้วยลบด้วย10i อย่างนี้แล้วก็เวลาจะกดเข้าเครื่องคิดเลขเนาะเราต้องมาที่โหมดแล้วกดเบอร์2ตรงนี้เพื่อจะไปคอมเพล็กซ์ตอนนี้พอเป็นคอมเพล็กซ์แล้วจะสามารถใส่ i ได้แล้วจะคำนวณได้ถ้าเราเป็นโหมดปกติ เป็น default เนาะแล้วกด i มันก็จะไม่ขึ้นมันไม่รู้ดังนั้นเรามาที่ complex แล้วเราก็บวกเข้าไป4บวก 2i บวก15ลบ 10i เท่ากับ19ลบ 8i เนาะทีนี้เราก็สามารถหา i ได้ so เราก็ใส่เป็น v คือ220ด้วย0องศาเนาะหารด้วย19ลบ 8i เราก็พิมพ์เข้าเครื่องคิดเลข we get 200เขียน200เฉยๆก็ได้นะไม่ต้องเขียนองศาให้เป็น0 19ลบด้วย 8i เราจะได้เป็นเท่านี้โอเคเราได้มาเป็น 9.83 เอา2หลักก็พอ
2 หลักท้ายบวกด้วย4.1 4 i โอเคอันนี้คือแอมป์เนาะค่าเป็นแอมป์อันนี้ก็คือค่าเป็นโอห์มเนาะโอเค so now we have this เราสามารถหา power source power ได้ so เราก็แค่มาที่ S เท่ากับ V คูณด้วย I ก่อนอื่น I เนี่ยถ้ามันเขียนดอกจันไว้อะมันก็คือ you have to do opposite first things first I have to change this to polar form first เพราะว่า I นี่มัน is responsible for the ดอกจันเนี่ยคือเป็น polar มันจะดูได้ง่ายกว่า okay so I'm gonna convert this I'm gonna พิมพ์ answer ตรงนี้แล้วก็วิธีเปลี่ยนนะเราก็กด shift 2ตรงนี้เพื่อปุ่ม complex แล้วมันจะเปิดขึ้นมา list menu แล้วเปิดเบอร์3เป็น polar เนาะได้มา enter ปั๊บเราได้ polar มา we get 10.67 with the 22.83 degrees okay same thing ค่าพวกนี้เหมือนกันแค่ว่ามันอยู่เป็นคนละฟอร์มเฉยๆ this one is with complex form and this one is polar form okay so ถ้าเราใส่เข้าฟอร์มูลานี้เนี่ย v would be 220คูณด้วย 10.67 องศาของลบ 22.83 องศา notice a difference ตรงนี้เรา flip the เครื่องหมายเป็นลบเวลาเราเห็นดอกจันอย่างเงี้ยเราให้เปลี่ยนลบเป็นบวกแล้วบวกเป็นลบที่เราใส่เข้ามาในสมการเนาะทีนี้เราก็สามารถกดหา the value ได้ละ so it's 220คูณด้วย 10.67 ด้วยองศาของลบ 22.83 เราอยากได้คำตอบเป็นimaginary แล้วก็กดไว้เฉยๆเราได้ 163.5 เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่อันนี้โอเคจบละ we get right here we get 2163.5 อะไรลบกับ910.79 I โอเคแล้วยูนิตตัวนี้ก็คือ VA เพราะว่าเป็นยูนิตของ power เนาะ power ที่เป็น complex power now มันถามหาว่า we want source but we want the real power and reactive power now which one is real power which one is reactive power this first part เนี่ยตัวที่ไม่มี I ไอเนี่ยเขาเรียกว่า real power ส่วน the part อีกอันหนึ่งที่ไม่มี I ที่มี I เขาจะเรียกว่า reactive power ดังนั้นเนี่ยเวลาเรารวมกันแล้วso the คำตอบเนี่ยที่เราต้องตอบเนี่ยก็คือเราบอกว่า real power ก็คือ 2,163.5 วัตต์แล้ว reactive power เราได้ลบ910ไม่ต้องมีลบ910.79 VAR this is the unit ไม่ต้องจำ unit and บางทีเขาอาจจะถามในคำถามว่าเป็น leading หรือ lagging คำว่า leading lagging หรือว่า unity เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น leading lagging หรือ unity ดูง่ายๆแล้วดูที่เครื่องหมายลบตรงนี้ถ้า reactive power เป็นลบเนี่ยมันจะเป็น leading ถ้าไอ้เครื่องหมาย reactive power ตรงนี้เป็นบวกก็จะเป็น lagging แต่ถ้าเราไม่มีค่านี้เลยเรามีแค่ค่าวัตต์ตรงนี้เราก็จะเป็น unity โอเคแต่นั้นสำหรับข้อนี้เนี่ยอันที่ถูกเนี่ยก็คือ leading เนาะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นลบก็ต้องเป็น leading ถ้าไม่บวกก็เป็น laggingโอเคต่อนะข้อ B เนี่ยเราต้องหา line what is line
line ก็คือเราแค่ดูส่วนของตรงนี้มันต่อระหว่าง point นี้กับ source point and load point so เส้นนี้กับเส้นนี้เหมือนกัน because it's between the source and the load ดังนั้นมันจะคำนวณแค่เราจะคำนวณ power ที่อยู่ตรงนี้ก็พอแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวมาดูด้วยกันข้อ B ข้อ B เนี่ยเราจะหา the line so what the เป้าหมายหลักเราคือเราจะหา power ของ line ซึ่ง power เนี่ยก็คือ v คูณด้วย i ดอกจัน sorry แล้ววิธีหาเนี่ยเรามีอะไรบ้าง เรามี v อยู่แล้ว v เขาให้อยู่แล้วก็คือ220เนาะแต่ว่า i เราไม่มี i เรามาหามาจากไหนได้เราก็หามาได้จาก the current ของตรงนี้วิธีหา current ของตรงนั่นหายังไงเราก็แค่ใช้สูตร v equals iz เนาะ ir ก็ solve for i ส่วนดังนั้น i จะเท่ากับ v หารด้วย z z นี่จะเป็น z ของ line เนาะดังนั้น z ของ line คืออะไร z ของ line ก็คือ4บวกด้วย 2i so it's 4บวกด้วย 2i 4บวกด้วย 2i โอเค so วิธีหาcurrentนี้ตรงนี้ก็คือ220หารด้วย4บวก 2i กดเข้าเครื่องคิดเลขได้220หารด้วย4บวก 2i เราได้อันนี้44ลบ 22i โอเคเดี๋ยวโทษเราไม่ต้องหา current สาเหตุที่เราไม่ต้องหา current เนี่ย คือว่าใน current เนี่ย i ตัวเนี้ยตัวใหญ่นี้เลยคือตรงนี้ current ก็จะเหมือนกับตรงนี้แล้ว current ของตรงนั้นก็จะเหมือนกับ everything แค่มันเดินทางในเส้นตรงall of the current will be the same so there's no need to worry about it okay เราก็แค่สามารถใช้ current ที่เราหามาได้ตรงนี้ตอนแรกได้มาหาแต่ว่า v จะไม่เหมือนกันนะ v ตรงนี้ v line เนี่ย v line ตรงนี้กับ v ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะเพราะ v นี้คือ v source แต่นี้จะเป็น v line so เราสามารถใช้ i ตัวเดิม i ตัวเดิมมีค่าเท่ากับเท่านี้ก็คือ 10.67 องศา 22.83 degrees คูณด้วย z ของเราก็คือ4บวก 2i เนาะแล้วก็คูณเข้าไป 10.67 องศาของ 2.83 คูณด้วย4บวก 2i อยากจะได้ค่านี้เป็นคิดอยู่นะค่านี้เป็น imaginary เป็น complex หรือว่าเป็น polar ก็ได้เราทิ้งไว้เป็น complex ก่อนก็ได้เราได้ 31.06 บวกด้วย36จุดอะไร36.23i โอเคได้แบบนี้มา another way we can do so ไม่ต้อง we got this one now so now we can solve for the power line is equal to v I จริงๆ we need it as a polar because sorry we need the ดอกจัน here so เรา convert to polar we change it to polar we take the answer we go to shift 2 3 enter there we go it's 47.72 with the degree of 49.7
4แล้วกันปัดขึ้น so it's v here ก็คือ7.72 องศา is 49.4 degrees คูณด้วยcurrent ตรงนี้เหมือนเดิม the same current it's 10.67 degree of ลบ 22.83 เพราะว่ามันเป็นดอกจัน is a conjugate so ตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นลบตรงนี้คูณเข้าไปเราก็จะได้ 47.72 องศา is 49.4 คูณด้วย 10.67 องศาลบ 22.83 ได้ 455.3.4 ก็ได้จุด4บวกด้วย275 I and the value is VA okay now what is the real power and reactive power ของ this one the power of complex power of line same thing ตัวที่เป็น true เนี่ยอันนี้ก็คือ real power ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น reactive power okay so define it real power sorry make it in red real power is 455.4 วัตต์ส่วน reactive power is 227.75 VAR ถามว่าเป็น leading lagging หรือว่า unity เราดูว่าเครื่องหมายบวกดังนั้นมันต้องเป็น lagging ส่วนวงเรียกไว้ว่า lagging ก็ได้ทิ้งไว้ว่า it is lagging ก็คือ lagging หมายถึงว่าล้าหลังส่วน leading คือนำหน้ามันเป็นแค่ดูใน textbook มันจะเป็นเวฟเนาะโคไซน์เวฟกับไซน์เวฟมันจะมีอันนึงที่ไอ้คลื่นที่เราคำนวณมามันจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังมาก่อนเดี๋ยวอันหลัก okay so that one is done we got B this one is A next one is C ถามหา the load okay now where is the load is แค่ this part right here okay so what do we do เราหา Z ของโหลด Z โหลดก็คือ2ตัวนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนที่หาแล้วตะกี้เราก็แค่เอา moment C เรา need to find complex power of VI ดอกจันเรามีอะไรบ้างเรามี I แล้วเรามี V เราไม่มี V นี่มันจะเป็น V ของโหลดso how to find load V load is Z times I so Z is 15 minus 10I 15 minus 10I ขออนุญาตเลื่อนนะ 15 minus 10I so now we can find V load would then be 15 minus 10I multiplied by I is same as up here it is 10.67 degree of 22.83 degrees which would get us 15 minus 15 minus 10I ต้องใส่วงเล็บเนาะคูณด้วย 10.67 องศาด้วย 22.83 oh sorry it is negative
not negative. No, do not put negative because there is no ดอกจัน here. We do not change that. So that's correct. Just leave as is. We get 188.91 ลบด้วย 36.24 I. Okay. Now we find the complex power of load, which is V load times I with conjugate, which would get us V load is 188.91 บวกด้วย 36.24 I คูณด้วย the this one 10.67 with angle of ลบ 22.83 อย่าลืมเป็น conjugate เราคูณเข้าไปเราจะได้ เราอยากได้ answer เป็น complex so เรายืม answer จากข้อที่แล้วมาได้เป็น 188.91 บวก 36.24 I คูณด้วย 10.67 องศาด้วยลบ 22.83 ได้ 1707.73 ลบด้วย138.5 I คำถามคือ what is what is real power same which one is reactive power real power ก็คือตัวที่ไม่มี I is 170.7.73 วัตต์ส่วน reactive power is 1138.5 VAR lacking or forwarding leading lacking or unity ลบเป็น leading ดังนั้นเราตอบว่า leading okay Why is 22 and S load negative? why is 22 and S load negative here negative 22 because Why? you see the conjugate whenever a conjugate a conjugate is the opposite of each other. Let's say we have an angle of 10. If it's a conjugate, then it's negative 10. That's pretty much it. แค่นี้แหละแค่จำไว้ว่ามันต้อง flip back and forth. Source power กับ power there's many formulas to it นะ Oh man. There's Are you 3 recording this? I gotta Yes, watch sir. that. Yes sir Fuck. I do. Don't you worry bro. GG. I have right here with me. Let me show you. There's many ways to solve this, no? One thing to tell you. S S source เนี่ยก็คือข้อ A เนาะ is equal to S load plus S line. Okay. If we add this up, if we add this equation and this one, we would get the answer of V of A right up here. Okay. Another thing is if we use formula เนี่ย what formula do we use ตรงนี้ to get solve this? Well, there are many formulas. One formula that we use is V I with a ดอกจันตรงนี้ Another formula we can use is S equals I to the power of 2 absolute value of power half to Z. Or we can use third one, the last one is absolute value of V to the power of 2 divided by Z with a conjugate. There's 3 formulas you can use in total to obtain power. It just depends on which one you สะดวกกว่า You have V and Z, you have I and Z, or you have V and I. Okay? So there are many ways you can try and figure this out. Try taking this formula and putting it into either one of these
you will get the same result. Right? So on to the last question, last example. Last example we have here is to find parent power, real power, and reactive power PF2 as what we have seen right here. In order for us to find this part, let us break it down first. First things first, what you have to do is you have to obtain S, right? We want to get the complex power. But complex power of what shall we get? Well, we're trying to obtain the complex power of the whole thing. And so it's V I not that. This is the one that the formula we're going to use. And what do we have? We have two Z's. And we have a V here. We have V source, power of 10 degrees. What else do we have? Is there anything else? We have, oh yeah, we're given the impedance of Z1 and Z2. So there are many ways to solve this problem. You can do it the long way or the short way. I'll straight up tell you, just do the short way, shall we? Short way is I is equal to V divided by Z. We'll get the current of I1 and I2. Reason being, I'll show you in a bit. Okay? So I1 is Z1, which is voltage is 120, 10 divided by Z is 60 negative 30 degrees, which will get us with 120 with the angle of 10 divided by 60 of angle negative 30. We get, oh, no. Forgot to say we need it in polar. We're doing it polar for this time to keep it good number. True angle 40 degrees. Oh. And next we have I2. We're trying to find I2. Here's the plan. The plan now I'm trying to do is I'll find I1 and I2 first, and then we can find power in the end. But this is a simple way to do it. One of the simple ways. So it's 120 angle 10 degrees divided by Z2 is 40 angle 45 degrees, which would get us with 120 angle 10 divided by 40 angle 45. We get, I keep on forgetting. It's answer with shift 2, we get 3, enter, we get 3, negative 35 amps. These are amps, by the way. What did you just do? I just did turn it into polar. As you can see here, this is a complex number. It's I change it into polar form. That's all I did. So now we have that. Why did I get I1 and I2 in the first place? Well, you see, what I'm trying to do here is I'm trying to find S, the big one, is equal to S1 plus S2. I'm doing it small, piece by piece, so that it's more easier to moderate each component. So let's find S1. S1 is the VI with the current I, right? And so V is the same one, is 120 with angle 10 degrees times 2 with angle 40 degrees. You would get more number smashing. 120 degree 10 times 2 with 40 is, shoot. Remember to change to polar. It's 240 with angle 50 degrees. Next we find S2. S2 is V times this is I2, sorry. This is I1. So it's 120 degree times
3 angle negative 35, we get 120 angle 10 times 3 angle negative 35, we get, shoot, I keep, this is the third time already. It's 360 with negative 25 there. This is in complex power. So now we have complex power S1, S2 that we just add up. It's 40, 50 plus 360 angle negative 25. We will get this one. We just add 240 angle. Now we want it in polar. We don't want it. We want it in complex. We don't want it in polar anymore because it's trying to ask for the reactive powers and real power. So real power is 480.54 plus 31.71 I. Okay. Now the power is in VA. Question asks for the real power, reactive power, DF. Let's answer B and C first now. Straight up got it. So number B, put it right here. B and C. So which one's first? It's the real power. Real power is this one right here, 480.54 watts. And then the reactive power is that small bit right there, 31.71 VAR. Okay, now how do we find the apparent power? What is the apparent power? Well, as you can see, I will show you in one moment. When we are dealing with this, I don't know แทมมาวินเคยถามมาบอก it is เหมือนกับเป็น it is a vector เนาะ where P, Q, and S. Q is the reactive power, while the P is the real power, and the S is the apparent power. So, given this, how do we find apparent power? Voila, we have a triangle, and it's finding the hypotenuse. Then we can find it by using the hypotenuse formula. It's P squared plus Q squared is equal to S, right? The magnitude of it. Therefore, we just mash the buttons. We get square root of 480.54 squared plus 31.71 squared. Square root that we get, try it out. Square root of 280.54 squared plus 31.71 squared. We get 481.59. Move this to the side. And that is it. Right there. Huh. Very interesting. Okay. So then we have A, B, C, D. Now next we find D. What is D? D, he wants to find the poof. What is poof? Well, poof is power factor. Power factor. Then how to find power factor? Power factor is P divided by S. Where did I see P before? Where did I see it? Where did I see an S before? I wonder what it is. You just put it in there. So P is 480.54 divided by 481.59. We will get, mashed it.
calculator. 180.54 divided by 481.59. Get 0.998. And this one no unit. This one is just a ratio. Okay. Now. Let me ask. This is lacking, leading, or unity? We have plus here. It is lacking. Great. Thank you. So it is Look at the lagging. symbol. Yes, you just look at the symbol of the reactive power. So therefore, this is a lagging. Do you know all these formulas by heart, bro? No, I do not. But I try to keep it simple. There's that formula. And this one is just a triangle. So apparent power is just, whenever you think of it, think of a triangle. Do I need to know all these, bro? No, wait. ก็ดีจ้า because this is the last part of the 3 questions for the exam. Right? We have basic 3 circuits. questions? First question is basic circuits. Second question is DC circuits. And third question is AC circuits. This is AC. This is AC, last one. So, and this is one question of each. Yes. Did he say how hard it was gonna be? Most 3 questions. Ah, fuck. The max difficulty, as I hope na, he saidว่าif you can do if you can do these questions, then you're probably fine. Or if that's what I heard. You can do the What is that transformation formula, bro? No. This is just the form. That's just the formula I told you in the previous page that we have. I came in halfway through. Where? Let me find it. Right there. We have 3 formulas, right? 1, 2, 3. There's 3 variants of finding power. I just use push whenever I want. Yes. For all these questions I've done so far, I just used the first one. VI conjugate with a star asterisk on it. That's Right. it. That's the last 2 questions of circuit, no? If you want to do more problems, I highly recommend you check the textbook out for it. มันมีหมดเลย มี all of the explanations and Did you do textbook? how to solve it. Let me give you an example of it. Where did you get the textbook? Textbook, you can obtain it in MS Teams. I'll put it in the video too, so that you can just click and download right there. What? Oh, this is for you, nah. In a textbook, there's a question that is the same exact one that we just did just now, but there is an explanation for all of it. So how do we find the source, load, line? Just cover here. How do we find it? Leading, lacking, whatever. Same thing as the problem. Oh, wow. That. Yeah, just read it off like that. Alright, you want to do more practice problems? Here, there's more. Where you get that again? In MS Teams, you will find it. We have a circuit team? Yes, we do. I'm going to bring it up. It's right. That did not know. This one. No, that is networking. I am sorry. This one. And it's in. It is in there. Class materials. Oh, no notes, bro. GG. There are notes. There are the notes that Professor had. Lecture notes. Here you can find it. But not all of it is answered. Nah? There's not enough detail, in my opinion.
opinion เพราะบางอันอาจารย์เขาก็เขียนไว้เฉยๆอะ the เขียนคำตอบไว้เฉยๆเขาไม่ได้เขียน the วิธีทำที่ทำอยู่ก็ไปหาเอาเอง Are you done with? yes เสร็จละหมดละ Okay, bro. How you do on the exam, bro? สักครู่นะ สวัสดีวินลาก่อนใครเข้าไป